Matariki Ariki, ara te iwi kaha o Ngāpuhi. Ko te wāhi haumaru mō tōku whānau ko te marae o Te Whiti. Ko Alanis Korewha te kaikōrero e tū ake nei, he 12 ōku tau, ko Te Kura-a-Iwi o Ōmanae tōku kura. Ka tino whakakahoretia e au ki te rerenga tonu o te paru ki roto i ngā wai tapu o Hokianga. He tino taonga te wahapū nei ki a mātou ngā hapū o Hokianga. Anei aku whakaaro e pā ana ki ngā tono kua tonoa mai e te Kaunihera ā-Rohe o Te Tai Tokerau. Tuatahi, i te tau 950, i tae mai tōku tupuna, ko Kupe tōna ingoa. I tae tuatahi mai a Kupe ki Hokianga. I kite ia i te kaha o te rama, ā, ko Te Ramaroa tēnā. I te ātarangarangitia te rama ki runga i ngā wai o Hokianga. I whakaingoa a Kupe i te wahapū nei ko Te Puna o Te Ao Mārama. I tāna wehenga atu ki Hawaiki, i waihotia e Kupe i ana mōkai hei kaitiaki ki te wahapū. Ko Araiteuru ki te tonga, ko Niniwa ki te raki. Kei reira tonu rāua e tiaki ana, e pēnei ana mātou ki ngā mōkai a Kupe, he kaitiaki ko tō mātou mahi kia tiaki i te wai me ngā tamariki a Tangaroa e noho ana ki roto i ngā wai tapu nei. I te tau 1350 i tā mai ngā waka e whitu mai i te whenua o Hawaiki. I tae mai a Nukutawhiri, Nukutawhiti, i runga i te waka o Ngāti Matawharoa. I whakarite a Nukutawhiti he whare wānanga ki te taha o te wahapū nei hei whakaako i ngā āhuatanga tawhito. Ko Nukutawhiti tētahi anō o ōku tūpuna. He tino taonga tēnei wāhi ki a ki a ia nōki. I te tau 1840, i hainatia ōku tūpuna i te Tiriti o Waitangi. I roto i taua tiriti a ko te kōrero nei, ko te Kuini o Ingarangi ka whakarite, ka whakaae ki ngā rangatira, ki ngā hapū, ki ngā tangata katoa o Nū Tirina, Tirani, te tino rangatiratanga o ō rātou whenua, ō rātou kāinga me ō rātou taonga katoa. Ko mātou ngā tangata, ko mātou ngā rangatira, ā, ko mātou Tēnei tū ana mō ana me tō mātou tino rangatiratanga hei tiaki i tētahi tino taonga ki a mātou, ā, ko Te Wahapū o Hokianga. I tae mai ana ngā manuhiri nō ngā hau e whā, hei whakarongo ki ngā kōrero o ōku tūpuna, hei tū ki te taha o Te Wahapū o Hokianga, ā, te wāhi tuatahi o Kupe. Anei taku raru nui. Ko ngā kōrero matua o ngā hapū o Hokianga. Ko Hokianga te tino taonga ki a mātou, engari ka uru tonu tā mātou paru ki roto. He taputapu He taupatupatu nui tēnā ki ahau. E mōhio ana ahau he huarahi pai ake whakamahia te whenua hei mitia e te paru ehara rawa ko te moana. Ka kohikohi tōku whānau i ngā kaimoana mai i ngā wai o Hokianga. Ka hī ika tōku pāpā me ōku matua kēkē ia te wikine. Ia te wikine hei rapu kaimoana mō te whānau. Ko te ika me te kaimoana he tino kai mō tōku whānau. Mēnā kāore mātou e tae taea te hoko miti mai i te toa hokomaha, i taea tonu ana mātou ki te haere ki te hī ika. ki te kohikohi kaimoana noki. I ngā wā o mua, e pēnei tonu te mahi o ōku tūpuna te kohi kaimoana mō te whānau. He pātaka kai, he wai hei whakaora anō i a mātou, he tino taonga. Mēnā whakaae te kaunihera kia haere tonu te mahi uru paru ki ngā wahapū nei, ka raru Ki ngā uri whakatipu, aku tamariki, aku mokopuna, kāore au e hiahia ana te waiho tēnei raru mā rātou kia whawhai ai. Whakamutu atu koutou. He whakaoti i taku korero e hiahia ana ahau ki te whakapuaki i te whakataukī rui a Papa Harding Leaf. Kia mate a Ururoa, kaua e mate a Tarakihi, kāore e takoto ana pērā ki te tarakihi, kia matakitaki i te pouri haere o te wahapū nei, ka whawhai tonu mātou pērā ki te Ururoa. Tūturu whakamaua kia tīna! Tīna! Haumie hui e, tāiki e! Ko Ngāti-Matawhāroa te waka, ko Nukutāwhiti te kāutu, ko Tara te toenga, ko Hokianga whakapau karakia i te moana. Ko Pukehuia me Pukeawa ngā maunga, ko Taikawai me Mangawhera ngā awa, ko Omanaia te whenua, ko Te Pīti te marae, ko Ngāti Hau me Ngāti Kairau ngā hapū, ko Ngāpuhi nui tonu iwi. Ko Dougie Brown Korewha tōku ingoa. Ka tū kaha ahau he kaikōrero mō tōku kura, tōku whānau, anō hoki hei tōku tino hiahia i te matunga kia mutunga kia whai wāhi anō mō te paru e rere tonu ana ki roto i te mātau wahapū e ai ki te Tiriti o Waitangi kia a kei a mātou te rangatiratanga o mātou taonga katoa he taonga te moana ki ahau. Mai rā anō kua hia haere tonu tōku whānau ki te moana, ki te ruku ki te kohikohi kaimoana, kairo, kaire, au i te pirangi mō te taunga mai o te mauiui. Erangi i ta, i tātou nā te, nā te kainga o ngā kai moana kua whakapae, whakapā atu i te paru ko te moana he wāhi kare harikoa mōku, mō ōku hoa anō hoki i te wā raumati ka haere mātou ko ōku hoa ki te taha moana. Kaukau ai ia te rā, ia te rā, a maru, a muri atu, atu i te kura ki rea mā, reira mātou e kaukau, kaukau ana ka tae ahau ki te peke mai i ngā wāpū ki roto i i te wai he, he mea hikaka rawa o ngā tamariki o te wāhi nei i ngā tau e heke mai ana ka taea tonu mātou ki te kaukau ki roto i te wai, ka, ka taea tonu te peke mai i ngā wāpu Kei kua tae te wā wā koutou ka kaunihera whakapae te wahapū tiakina te taonga nei whakakore i te urunga o te paru a tangata ki roto i te wai o Hokianga mō mō ngā tamariki te take mō ngā mokopuna te take o ngaru uru whaka, whakatupu te take. Whano, whano, whano mai te toki. He me hui e tāiki e. Ka ora ki a tātou.